out here sending it once again with another vlog. Ehk siis me oleme siin ilusas Viimsi Haabneeme piirkonnas ja mida me siin teeme, see on hetkel saladus, aga kui te püsite meiega, siis me natukene avalikustame teile meie suuri tulevikuplaane, ehk Keertrip keskus 2020. Nii et püsige meiega ja vaatame, mis saama hakkab. Yeah, okay. Talk to you later. Alright, bye. No nii, minul on tuttuus Samsung S2020 Super Tabloid. Väga hea ärikõnesi teha. Ja kui te veel ei teadnud, siis me oleme praegu ühes potentsiaalses Keertrip keskuse pinnal. Ja kui kõik läheb hästi ja paneme ühe allkirja alla, siis alates juunist, boom, läheb siin remondiks. Nii et kindlasti püsige lainel, sest varsti me avalikustame, mis toimub. Praegu on siis natuke veel bürokraatiat ajada, aga kui see saab tehtud, siis full send! Okei, suhtleme. Ja esimene miiting läks meil suurepäraselt. Ehk siis kui kõik läheb plaanipäraselt, siis see sama Viimsi rand on meie kodurand. Aga praegu lähme edasi järgmisele koosolekule Super Sky Park. Teeme äri asjad ära ja siis hakkame hullama. Meil on plaanis täna võtta akrobaadid ja teha paar saltovkat. Näh, mis press on? Lepp või keppe? Pressid, näh? Ummikud, tänänä, mul meeldivad need Eesti ummikud. Kõik liiklus on katkinu, ei liiguma. What the shush? Mul on 17 tollised väljed, aga raam ikka madalal. Shout out to Glitchering Max. Kuna mul on juukselt sinised, varsti peaks siis tuuesti värvima, siis tuleb ju vastav kendaama ka võtta, milleks on siis siin ilus glossi. Sun peaks juukseks glossiks tegema. Ma arvan. Vaad seda. Põrest try triple bourbon, spans juures. Ja kus me nüüd oleme? Vana hea, super skypark. Keetre põhtu veeri vaid. Siin pole küll ammu. Let's go. Молодец. Блин, подожди. No nii, väike lõunaseks siin härra rondaat number 1 ja härra rondaat number 2. Plaan on siis see, et juulis tuleb siin jälle keeltreppi õhtu, aga seni kauem me teeme kuiva trenni kuskil salajases lokatsioonis, mis selgub järgmises klipis või ülejärgmises või üleülejärgmises. Desinfection. Meil on esitagi dokumentide, herra. Dokumente? Dokumentid või saadad mendid. Alright, jõudsime Piritale, nüüd tõstame õhkraha peale, asme täis ning lähme vaatame, kus meil selle üles setida saame. Ilkari double back, siit me tuleme. Let's get it. Vähemalt. Joo, third try, first try. Let's go. Let's go. Oda ka või? Pane oda, jah. Ei, tšekki enne. Ja saimegi oma lennumaandumisala, ehk siis tegelikult õhkrada, kus siis meie tuntud rondaadipoisid hakkavad tegema meile saltosi. Ja me tulime ka proovima, äkki on meil meeles, kus see väike tarubi salto. Näite ette, kuidas käib. Ossa! No ma teen ühe siis. I'm alive! Kes backi teeb? Backi ette, backi või? No kuskil. Joo! Skrut! Let's get it! Soe! Nii, nüüd on aeg teha baas harjutusi. Ilsor juba tegi ühe korra. Kätes rüüvaga, seda me ei ole mõte filminud. Nii et,
proovime uuesti. Tegelikult paneks seda GoPro no kellegile pähe. Sa oled esimene kandidaat või? Jah, vabalt. It burns! Yo! Ja lasta, hästi lasta see praegu. Wow! Yo! Napikas! Got him! Oh! Snippa, snappa! Isegi napp! Yes! Teine kolmandik on niimoodi, et seal ei ole midagi all. Aja kõlb, miks korralik pakk. Nii kõrge! Oppa! Got it. Easy. No nii, me arendasime siin seda tehnikat ja nüüd on see, siis see, siis see, siis see. Ülevalt ka veel. Nüüd peaks hoidma. Vot nii, jah. On see väljas, et see... Anonüümne võimle. Ideaalne. Ingata ei saa veel parem. Pro sponsor, please. Vot nii. See ka, et sooja. Täiega taad sooja. Ninge. Kuna meil ikkagi see peavärk ei tööta, siis me proovime hoopis uut leiutist. Point of gigantic Kendama. Kohe te näete siis seda kaadrit. Vaat üleminekut. Kire, mis tahan? Käed õlgele. Ja nüüd proovib... Käed proovib päkki. Nüüd proovib põlvedest kinni võtta. Seda hakkasid õppus veerema, see on see tunne, mis tahad. Sa ei tohi ülakehaga vastu tulla. Ta või viimane, for the fans! Noh, kohe! See on järgine! Valmis! Jaa, tee! Ei tule, tule! Pale, pale! No nii, for Motherland. Tule pära, on ju, kohe. Nüüd on su tähe hetk. Let's go! Easy, mees teks ise ära! Jaa! Peaaju! Vaa! Pea rinnale! Let's get it! Fan! Back in action! Back! Korras või? Noh! Kes sa ütleb, et issi kuuga noormehed ei saa väkkida? Ei! See ongi, sa õigel ette pingutad kõhkud. No nii, nüüd panevad härra Mart, Reigo ja Miikael oma backflipi kõrguselt proovile ja vaatame siis, kes neist hüppab kõige kõrgemale. Let's go! Panustan, et Mart laad. Üks, kaks! Ja nagu videopildilt näha, siis võitis härra Reigo. Reigo, tule siia! Tule siia, anna käsi, anna käsi. Hurraa! Ja Reigo võitis! Hurraa! Teoriivertrippilt! iPhone Pro Max 11! Salvakan! See kes kergemi kui ma arvasin. Õnneks ma sain kasuta 20 daamat ka. Alt üles. Ja muidugi Keertreppe tegeleb ka siis inimeste promootimisega. Vaadake. Ops. Reklaamimine käib, pildistamine käib, anglid. Insta-modellid, influencerid, sotsiaalmeedia. Issand, see oli küll liiga palju. Nii, ma näitan, et vaadake, mida kõlba. See oli liiga palju. Ärge tehke nii, see oli koos. Ass, grass or ass. Ma tegin profiilikus meile. No selja, õlgada seismine, lebo ots. See võiks kohe ära. Me võime võtta, võin teid ka võtta. Siin võtta. See on nii lebo ots, mis küsimus on? Kõnni edasi, võin oksa all. Mine edasi. Saad sa aru, kui ma lähen ette. Jaa, kas saad aru, ma...
Võtta! Mida sa teed? Ma panen kannad kokku meil. Ei! Me ei saa teha seda, et Reigo peab hullu. Mida sa ajad? Mina ei tööta niimoodi! Ai, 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 ai! Nii, ja foto 1. Oleks siia, te saate. Foto 2. Naeratus. Naeratus, või? Kõrvi shitting me! Nonii, ja tänaseks ongi see progression session läbi nende hullude härra rondaatidega. Ja kui te tahate neid saltomeistreid ja meid oma üritusele sünnipäevale, firma sünnipäevale, firma üritusele, siis vaadake siin alla kontakt. Nii et näeme juba teie üritusele. Bra, bra, bra! Special effects by Mother Nature. Jep. No nii, tõssime selle suure silla üles ja nüüd ongi tänaseks selle õhkraega kõik. Ja ma loodan, et teile meeldis need ossa nuga parema käreegel. Ja ühesõnaga kolm sotti vähemalt. Ja nüüd me lähme paneme selle kuskile järgmisesse lokatsiooni. Näiteks puhkusele vahelduseks. Aga ühesõnaga, kui te tahate, et selle rajaga me tuleks sulle koha peale, siis tõmbage näeb, tõmbame traati. Joo! Banger after banger. I cannot spike it! No, I cannot. Mis mum tegi? Mum tegi ka ju põllu. Harris oli ükskord tegi juggleit ja siis leidis ennast selili. Hakkas põllu kündma. Sossus! See äir! Noni, rollid on muutunud, Ilger on sohver. Jaa, kuidas oli siis tänane sessioones? Väsitav! Väsitav, jah. Peks mina asjaga väsitav. Lõpuks ometi saab õues trenni teha jälle. Ma olin valmis! Ja valmis jätkama. Let's go! Ja saatsime rondaadi poisid koju ära. Ja nüüd siis väike... Mega hea õhtusek, mega hea pitsas. Plug up! Noni, ja mega hea pitsa oli mega hea. Uskumatu võiks. Ja nüüd? Illegaalselt üle tee ja siis juba proovime selle päikese loengu kinni püüda. Krasavits! Ja nüüd on meil jälle uus autojuht. Mitte? Kõik on autojuht. Kuhu me nüüd lähme? Metsa. Metsa läksid sa ja metsa läksid ma. Metsa läks kaks karu poega ka. Nii et vlogi lõpetab metsas. That's interesting. 24 tundi metsa challenge. Momenu! Ja Stefan, kuhu me ikka teeme päriselt metsa? Metsa? Mis me teeme seal? Pidime tegema 24 tundi metsas ju. Täna? Jaa! Miks ma muudel telgi kaasa võtsin? Ai rahva, pange meile like, kui te tahate, et ma oleks 24 tundi metsas. Shakti rain. And the ski is lit once again. Ja näe, mingi mets ära, noh. Kui see viimased klipiks siin koolis jääb, siis kirjutab Stefile. Ja olemegi omadega kinnikus. Nüüd siis võtab kamma kokku, läheb mets ära. No nii, tänaseks ongi vaikselt katoovadelega kõik. The end, finito, kaput. Joo. Suvad see siis. Mets ära rõõb! Jutt oli vähä! Mett ka peab, jah! Jutt on hea, mett peab ka! Näeme siis! Järgmises videos näete! See toimuma hakkab! Mets ainult kenna, aga! Nii et kui ellu jääme, siis...